Siwmai a chroeso'r ysgol ddigidol. Yn y wers fideo yma, ni'n mynd i fod yn creu logo ar gyfer App Cestyll Cymru. Y wers yma yw'r gyntaf allan o becyn creu App Cestyll Cymru, sy'n rhan o'r e-cademi gan yr ysgol ddigidol. Nawr, os hoffech chi ddilyn gweddill y gwersi, yna allwch chi ymuno ar e-cademi wrth ddilyn y ddolen sydd ar waelod y sgrin nawr a chreu danysgrifiad blwyddyn ar gyfer eich ysgol gyfan chi. Nawr, os nag chi moyn tanysgrifo i'r e-cademi, popeth yn iawn, mae'r wers yma'n iawn i ddilyn ar ei phen ei hun. Felly, bant â ni. Siwmai a chroeso i chi gyd i wers gyntaf pecyn creu App Cestyll Cymru. Nawr, yn yr pecyn gwersi yma, ni'n mynd i fod yn creu app ffôn symudol yn rhoi gwybodaeth ar y cestyll yn eich ardal leol chi. Nawr, ar gyfer yr app yma, bydd angen i ni gael logo i fynd ar y dudalen flaen, a fydd hefyd y gweithio fel botwm i fynd yn ôl i'r brif ddewislen ble bynnag arall i chi yn yr app. Felly, yn y wers yma, ni'n mynd i fod yn defnyddio Adobe Express trwy hwb mwyn creu logo ar gyfer eich app chi. Iawn te, dewch i ni gael clatio bant. Dwi wedi mewn gofnodi hwb a dyma fi ar dudalen cartref Adobe Express. Nawr, dwi eisiau creu delwedd sgwar ar gyfer y logo. Felly, draw ar ochr chwith, dwi'n mynd i glicio ar yr eicon adio, eicon plus, a fan hyn, dwi'n mynd i ddewis graffeg maint personol. Clicio ar hwnna. Ar dudalen nesaf sy'n ymddangos, dwi'n mynd i glicio ar y meintiau poblogaidd ar ochr chwith, dewis sgwar, yr opsiwn cyntaf yna, a wedyn clicio ar y botwm nesaf. A dyma ni'n cyrraedd tudalen olygu Adobe Express. Iawn, nawr, y peth cyntaf ni moyn wneud fan hyn yw rhoi'r testun i fewn, sef Cestyll Cymru. Felly, draw ar ochr chwith, cliciwch ar y botwm sy'n dweud testun, ac yna dewiswch ychwanegwch eich testun. Iawn, dwi'n moyn ysgrifen mewn siap cylch, felly dwi'n mynd i wneud just y gair cestyll yn gyntaf, mewn fan hyn, cestyll. Ac yna, lawr fan hyn, dwi'n mynd i ddewis y gosodiad. Nawr, allan ni ysgrifennu Cestyll Cymru a mynd am osodiad crwn, ond yna byddai'r gair Cymru wyneb i weired. Felly dwi'n mynd i wneud y cestyll gyda'r gosodiad crwn yma, a wedyn Cymru ar wahân gyda'r gosodiad yna. Ond, mae croeso i chi arbrofi gyda yr crwn llawn, neu wrth gwrs unrhyw un o'r siapau eraill. Felly, dwi'n mynd am yr un canol yma nawr, a dwi'n mynd i feintio hwn fel bod ni bron y bod yn llenwi lled y dudalen. Ac yna, dwi'n gwneud yn siŵr bod y testun yma yng nghanol dudalen. Chi'n gweld y linell doredig pink yna. Mae hwnna'n dangos i fi bod hwnna yn y canol. Iawn, nesaf te, i fi yn mynd i osod lliw y testun. Nawr, dwi'n moyn fe fod yn ddi, dwi'n meddwl bod e'n ddi yn barod, ond i wirio, dwi'n mynd i lusgo y smotyn yma i cornel gwaelod spectrwm lliw. Felly mae hwnna'n ddi. Ac yna, dwi'n moyn i'r cysgod fod yn felyn. Nawr, melyn a di wrth gwrs yw lliwiau Dewi Sant. Felly, oherwydd mae Cestyll Cymru yw hwn, mae melyn a di ynghyd â coch gwyn a gwyrdd wrth gwrs yn liwiau ni'n meddwl amdanyn nhw pan ni'n meddwl am Gymru. Iawn, i fi hefyd yn mynd i ychwanegu am linell. Felly, dwi'n mynd dicio am linell fan hyn. Nawr, dwi'n mynd i osod hwnna i union yr un lliw a'r cysgod. Dwi'n hoffi'r effaith yna bod yr amlinell a'r cysgod yn un. Ond wrth gwrs, mae croeso i chi i ddewis, os chi moyn, felly coch, lliw Cymru, fan hyn. A chi'n gweld wedyn bod yr amlinell a'r cysgod yn wahanol. Felly ni fynd i fod yn wyrdd, neu hyd yn oed yn wyn. Mae'n edrych wedyn fel bod bwlch rhwng y testun a'r cysgod. Fel wedys i ar gyfer hwn, dwi'n mynd i ddefnyddio y melyn yma eto. Nawr, allwch chi hefyd arbrofi gyda thrwch yr amlinell. Dyna ni, chi'n gweld mae'r amlinell nawr yn fwy trwchus. Dwi'n eitha hoffi hwnna hefyd. Iawn, y ffont i hun te. Nawr, allwch chi wrth gwrs glicio fan hyn a chwilio drwy'r ffontiau, ond dwi'n hoffi y peth newydd yma wrth sgrolio lawr ar y panel ochr dde, yr argymhellion ffont.
mae Adobe yn rhoi i ni. Nawr, allwch chi glicio ar rhain, wrth gwrs, a fydd e'n newid y ffont i ni'n gweld fyna. Allwch chi glicio ar archwilio mwy. Nawr, dwi moyn rhywbeth sydd yn edrych chydig yn hen ffasiwn, felly rhywbeth sy'n edrych fel sgrifen o'r oesoedd canol. Mae hwnna efallai yn un. Nawr, rhywbeth arall dwi'n hoffi am yr awgrymiadau ffont newydd yma yw'r botwm yma. Nawr, os ych chi'n hoffi y ffont yma, enghraifft, allwch chi glicio fan hyn, a fydd e'n dangos mwy o ffontiau sy'n debyg i'r ffont yna. Nawr, chi'n gweld dylen ni fod yn gweld mwy o ffontiau sy'n edrych yn hen ffasiwn, fel rhywbeth o'r oesoedd canol. Dwi'n hoffi'r siap y ty yna. Iawn, dwi'n mynd i fynd am hwnna. Nawr, unwaith chi'n weddol hapus gyda testyn y gair cyntaf, nawr falle bod chi wedi gwneud Cestyll Cymru yn un fan hyn, a dys dim rhaid i chi ddilyn y cam nesaf i fi wneud. Ond nawr, dwi'n moyn y gair Cymru wrth gwrs ar y gwaelod. Felly, i wneud hynny, dwi ddim yn mynd i ddechrau o'r dechrau, dwi'n mynd i ddyblygu y testyn yma. Felly, dwi'n mynd i glicio fan hyn ar dyblygu. A nawr mae da fi Cestyll. Na i wneud siŵr bod nhw wedi leino lan dy gilydd. A i fi yn mynd i newid nawr yr gosodiad i'r hanner cylch ben i weired. Dyna ni. Cestyll. A nawr i fi mynd i newid y testyn yma o Cestyll i Cymru. Dyna ni. Mae'n neud y fel yna meddwl bod fi yn arbed amser yn ail osod y ffont a'r amlinell a'r cysgod. Achos unwaith fi'n hapus gyda fe ar y testyn sydd ar y top, allai ddefnyddio yr botwm dyblygu mwyn cael yr un effaith ar y gwaelod. Nawr te, beth i ni'n mynd i roi yng nghanol y cylch yma te, a fel cefndir? Wel, yn y canol, gan mae Cestyll Cymru yn ei wneud fan hyn, bydde draegoch yn synhwyrol i fi, neu allech chi fynd am ryw fath o ddyluniad Celtaidd efallai. Dych chi'n cael edrych am hwnna'n gyntaf. Draw'r ochr chwith fan hyn, allwch chi glicio ar siapiau, ac yna fan hyn, beth am chwilio am y gair Saesneg Celtic. A mae nifer o ddyluniadau Celtaidd fan hyn, allech chi ddefnyddio fel canolbwynt i'ch logo chi. Fi'n siŵr i chi wedi gweld tipyn o'r math yma o ddyluniad Celtaidd. Hwna'n sicr yn rhywbeth sy'n hala ni i feddwl am Gymru. Ac wrth gwrs bydde angen newid hwnna i fod yn liw mwy addas i Gymru. Felly, mae croeso chi chwilio drwyddo fyna. Mae dyluniadau Celtaidd, croesau Celtaidd, llawer o ddelweddau fyna sydd yn berthnasol i Gymru. Neu wrth gwrs, allwch chi fod yn fwy traddodiadol, felly dyma bach yn fwy amlwg, fel i fi mynd i wneud nawr, a chwilio am, dwi ddim eisiau hwnna, a chwilio am draegoch. Felly dwi'n chwilio am y gair Saesneg dragon, a fan hyn, wrth gwrs, gallech chi ddewis pen y ddraig, mae'r dyluniadau yma'n ddiddorol mewn rhyw siap crwn yn barod, hwn. Felly, chwiliwch drwyddo nhw, ond dwi'n mynd i fynd am y ddraig draddodiadol i ni'n gweld ar faner Cymru. Ond fi'n siŵr falle bydd chi yn moyn dewis rhywbeth ty bach mwy greiddiol na beth i fi wedi gwneud fan hyn. Ond, chi'n gwybod, beth sy'n fwy cool na draegoch Cymru yna fe. Iawn, nawr, mae'r ddraig yn las ar y foment, felly dewch chi'n cael newid hwnna. Felly dwi'n mynd i glicio lawr fan hyn ble mae'n dweud yn mwy. A dyma ni'r paletau lliwiau a chwilio am liw coch. Hyfryd, dyna ni. Nawr te, ar gyfer y gwyrdd y Mae'r Cymru, dwi'n mynd i ddefnyddio Cestyll. Nawr, gewch chi weld beth fi'n meddwl nawr. Dwi'n mynd i chwilio yn y siapiau, unwaith eto, am Castle. Iawn. A fan hyn, dwi'n mynd i ddefnyddio eiconau Cestyll, enghraifft hwn falle. Ychwanegu hwnna mewn. Nawr, dwi'n mynd i roi nhw'n y blaen i ddechrau. Fel bod fi'n gweld beth i fi wneud. A wedyn dwi'n mynd i wthio nhw gyd yn ôl i'r cefn. A beth fi'n moyn wneud yw fframio'r ddraig.
gyda'r cestyll yma. Os ych chi wedi dewis dyluniad Celtaidd, i chi moyn fframio'ch dyluniad Celtaidd gyda y tyrau yma. Rydych chi'n gweld beth fi'n gwneud? Dwi'n yn ychwanegu rhagor o dyrau. Felly bod dim angen y trydydd yna. Mae hwnna'n gweithio. A hwn draw fan hyn. Chydig yn is, falle. Hoffi fel mae Cestyll Cymru. Does dim llinell syth yn gros y top. Pan ni'n edrych ar waliau Cestyll Cymru. Yn popeth tyn bach ar hap. Hyfryd. Nawr, i gau'r bwlch na ar y gwaelod, dwi'n mynd i ddefnyddio petrial arferol. Na i gau, days. Na i fynd yn ôl i'r siapau. Cael gwared o'r chwiliad yma, ar gyfer castell, a clicio ar siap y petrial. A fan hyn nawr, dwi'n mynd i, yn syml iawn, ailfeintio'r petrial i greu rhyw fath o lawr a llenwi gwaelod y dyluniad. Iawn, nawr te, mae eisiau i fi i ailywio rai nawr yn gwyrdd Banner Cymru wrth gwrs. Felly, na i glicio'r cyntaf, mynd i mwy, lawr o fi, a dwi'n meddwl mae'r gwyrdd yma yw'r agosaf. Nawr, unwaith fi wedi gwneud na unwaith, pan fi'n clicio'r rhain, chi'n gweld mae'r gwyrdd na i fi newydd ddefnyddio yn dangos yn y palet personol. Felly, mae llawer cynt i ailywio siapau eraill. Iawn. Nawr, i fi moyn gwthio reina yn ôl. Nawr, allwch chi wthio reina yn ôl, neu allwch chi dynnu y testyn ar ddraig i'r blaen. Felly, na i wneud hynny fi'n credu. Mae llai o bethau symud. Felly, na i glicio ar y ddraig. A chi'n gweld lawr fan hyn, dyma'r stac heinau. Allai lusgo'r ddraig i'r top. A mae beth bynnag sydd ar y top sydd yn y blaen o'r llun. A wedyn dwi'n mynd i glicio ar y testyn cestyll, llusgo i'r blaen. A wedyn yn olaf, testyn Cymru, llusgo i'r blaen. Dyna ni. Iawn, dwi'n mynd i lenwi'r bwlch bach yma fan hyn. A felly bod chi wedi dewis castell gyda ffenestri gwag ynddo fe. Felly, meddyliwch nawr os mae'n mynd i wneud eich dyluniad chi edrych yn fwy taclus i lenwi bylchau. Felly, fi'n mynd i lenwi'r bwlch bach gwyn yma fan hyn, dwi'n meddwl. I wneud hynny, dwi'n mynd i glicio ar y petrial mawr gwyrdd a dyblygu. A dyna ni, dyma'r ail petrial. Beth ych fawr ni. A dwi'n mynd i ailfeintio hwnna. Dyna ni. Nawr, mae llawer i fawr yn dweud, ond dim ots. Unwaith mae bant o'r dudalen. Does dim gwaniaeth. Iawn, dyna ni. Dwi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn well wedi llenwi'r bwlch na. Iawn, nawr, yn olaf, i fi moyn gosod cefndir sy'n mynd i edrych ychydig fel awyr las. Ond dwi'n moyn i hwn fod yn ysgafn, ddim yn rhy amlwg. Dwi hefyd falle moyn gwead fel cerrig y cestyll. Felly, draw'r ochr chwith, dwi'n mynd i glicio ar y botwm cefndiroedd. Ac yna dwi'n mynd i chwilio mewn fan hyn am stone. Carreg. Iawn, a nawr te, dwi'n mynd i ddewis un o'r rhain. Nawr, chi falle meddwl, waw, mae hwnna'n mynd i fod yn gefndir tywyll. A mae ond pidwch y ffoni, achos ni'n mynd i ddefnyddio hidlydd ar hwn wedyn. Felly, dwi'n clicio ar y cefndir carreg. Iawn. Nawr ar hyn o bryd, dwi'n ddim yn addas, ydw e. Ond na glicio ar hwnna nawr, a dwi'n mynd i ychwanegu hidlydd deuliw. Dyma'r hidlyddion, troi'r hidlyddion ymlaen. Iawn, nawr chi'n gweld, mae wedi gosod effaith deuliw fan hyn, ar y cefndir. Nawr, beth i fi moyn wneud yw cyfnewid y lliwiau yma. Felly dwi'n mynd i newid y lliw glas tywyll na, i fod yn wyn. Felly, dwi'n mynd i lusgo mewn yn hyn. Dewis y gwyn. Ac yna, yr lliw gwyrdd golau yma, neu gwyrddliw golau yma, dwi'n mynd i newid i fod yn liw glas yr awyr. Rhywbeth tebyg i hyn. Felly, allwch chi ddefnyddio, wrth gwrs, yr enfys fan hyn. Ac yna dewis lliw tu fewn. Neu allwch chi fe mewn i mwy a dewis
un o'r lliwiau o'r palet. Iawn, nawr os ych chi moyn newid pethau chydig yn fwy, beth allwch chi wneud wedyn yw sgrolio lawr i'r gwelliannau sydd o dan yr hydlyddion. Nawr, dwi'n mynd i guddio'r hydlyddion, dwi ddim yn moyn troi fe bant, dwi'n mynd i glicio ar y chevron yma i guddio'r hydlyddion, agor y gwelliannau. A nawr, wrth newid y disgleirdeb, chi'n gweld bod fi'n gallu dod â mwy o liw neu llai o liw i fewn. Felly dwi'n moyn nhw'n ysgafn iawn. Felly dwi'n dod lawr ar togl disgleirdeb yma. Llwch chi hefyd newid y cyferbyniad os chi eisiau. Chi'n gweld, mae hwnna'n cael effaith. Dod lawr ar togl disgleirdeb. Dyna ni. Fel bod yr cefndir yna yn ysgafn iawn. Iawn, dwi'n hoff iawn o hwnna, felly dwi'n mynd i arbed hwn nawr fel logo Cestyll Cymru 1. Ac yn y wers nesaf, be fyddai'n neud yw dangos i chi fel i ni yn mynd i'r logo yna a'i droi fe i fewn i logo crwn sydd hefyd â banner ar y gwaelod. Felly, welai chi yn y fideo nesaf. Gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau y wers gyntaf yma fel sampl o becyn creu App Cestyll Cymru sy'n rhan o'r e-cademi. Os hoffech chi gario ymlaen gyda'r weithgaredd, beth am danysgrifo i'ch ysgol gyfan? Ewch i'r wefan sy'n ymddangos ar wilod y sgrin nawr am ragor o wybodaeth. Tan hynny, hwyl am y tro.